Le conseil du fakir. Vingt cyprès, la main sur leur pommeau fourbi, et le crâne rasé saint du Paliacat garde le vieux Nabab et la bégoum d'Arcat. Tout tour danse un essaim léger de l'Al-Bibi. Le Mongol, roi des graves en si riches habits, égrane un chapelet fait d'ambre de mascate. La jeune femme est belle, et sa peau délicate, lui sur la mousseline où brûlent les rubis. Devant eux, un fakir de minuit, maigre et sale, mange en un plat de bois du riz de Mangalore, assis sur les jarrets au milieu de la salle. La fange de ses pieds souille la soie et l'or, et, tandis que l'on danse, il gratte avec ses ongles sa peau rude, en grondant comme un tigre des jungles. L'aile noire d'Iblis plane sur ton palais. Mohamed Ali Khan, ta fortune est au fait, mais la suprême part que le destin t'a faite va t'échoir au Nabab, sans beaucoup de délai. Tes crimes les plus lourds, tes vices les plus laids, hâte leur sinistre, ils vont clore la fête. Ah là, rien n'est profond, par l'âne du prophète, comme l'aveuglement sans borne où tu te plaques. Nabab, ta barbe est grise et ta prudence est jeune. Et moi, j'ai reconnu la haine et son dessein, par l'œil de la prière et l'oreille du jeûne. Pourquoi réchauffes-tu le reptile en ton sein, ô Mohamed? Voici qu'il siffle et qu'il t'enlace, et qu'il cherche à te mordre à la meilleure place. Mohamed Ali Khan fut silencieux, sans aucun bigarré d'arabesque fleurie, mais redressant son front chargé de pierreries. Avec qui tressaille, ouvre tout grand ses yeux. Le fakir dit: ah là, le cœur capricieux, quand le plan sang et pur des flatteries, s'endort au bercement des molles rêveries et s'éveille, enflammé d'un songe ambitieux. Il n'est pas bon d'errer des regards et de l'âme, hors le cercle rigide où vit l'honnêteté. Comment sa gaine sombre une éclatante lame. Malheur qui ne sait que l'amour, la beauté, la jeunesse qui rit avec ses bouches roses, fleurissent pour l'enfer quand le sang les arrose. Bon fakir, dit le vieux Mohamed, par Iblis, tes paroles sont d'or autant que ton silence, et tiennent de niveau les plats de la balance, mais le livre sans doute est fort noir où tu lis. Alors le bègue, riant comme les Bengalis, et penchant vers l'époux son col plein d'indolence, dit: le saint homme rêve. Et puis elle lui lance une bourse du bout de ses beaux doigts polis. Le filet, enrichi de nopales de Perse, sur le pavé de marbre incrusté de métal, sonne et jette un flot d'or qui roule et se disperse. Voici le prix du sang meurtrier fatal, dit le fakir. Maudit soit-il. Nabab, le glaive, et hors la gaine. Agis avant qu'il ne se lève.
Il sort, et Mohamed regarde fixement cette femme offrant tant de grâce et de noblesse, si calme à son côté, si belle en sa faiblesse, et dont l'œil jeune et pur brille si doucement. Il sourit sur le joue de cet être charmant, le tigre résigné qu'un enfant mène en laisse, et repose bien loin le soupçon qui le blesse. Quelle bouche dit vrai, si cette bouche ment. S'il pouvait, au fond de ce cœur qu'il ignore, lire ce qu'il désire et redoute à la fois, ou le faire vibrer comme un métal sonore. Mais il aime, et voici, tel qu'au jour d'autrefois, qu'il sent courir en lui, chauffant sa rude écorce, le sang de sa jeunesse et le sang de sa force. La nuit monte et saisit dans ses filets en feu les mers, les bois épais, les montagnes, les nues. Des milliers de rumeurs du désert seul connues s'envolent puissamment de la terre au ciel bleu. L'homme dort. Le sommeil est doux, écoute peu. Les belles visions y sont les bienvenues, dit le sage. On y voit danser, vierge et nue, les souris aux yeux noirs qui devancent tout eux. Donc, Mohamed repose au fond du palais sombre. La blafarde clarté d'une lampe d'argent détache vaguement son front blême de l'ombre. Le sang ne coule plus de sa gorge. Et, nageant, au milieu d'une pourpre horrible et déjà froide, le corps du vieux nabab gît immobile et roide.